la sección creando cartas y traemos a la Valkyria Tormenta. Pero como ustedes saben, vamos a poner una vez este video unos 1000 likes, por supuesto, para que estemos trayendo cartas al canal. Ahora pasamos al Photoshop para crear la carta y nos vemos en la arena. Bien, ya nos encontramos acá en la arena, chicos. Como pueden ver, esta es la textura de la Valkyria Tormenta. Y bueno, es un poco una referencia a Tormenta, el personaje de X-Men. La colocó un poco con una tonalidad blanca y sus principales modificaciones al ataque es que utiliza un tornado para atraer a las tropas y también lanza un rayo al momento de realizar su ataque. Así que bueno, chicos, yo espero que a ustedes les haya gustado y los dejo con el gameplay para que lo disfruten. Ya estamos llegando al final de este video. Si les gustó, un pulgarcito arriba, un buen like siempre se agradece. Y si aún no estás